Bono naimwthang khorbai khopjak Masli Marakpara thangmani lahar ganani lelathai noksaro siniya nukya khoroksa chwlani mangkwthwi kwlaijak khe mankha. O mangkwthwi nugwi Monu naimwthang khoro koktwma rohorjakha. Koktwma manwi SDPO Raju Reang tei naimwthangrokni ojama Nikhil Debbarma thangwi sogwikha patima thaio. Yagulo forensic bodolrok phaiwi postmortem khlainani bagwi Monu sakhamnogo twlangjakha. কি হয়েছে অ্যাকচুয়ালি ঘটনাটা? না, আজকে অ্যাকচুয়ালি আমরা একটা থানাতে একটা ফোন আইছিল যে মাসলি মারাক বস্তি চৌমুহনীতে একটা পুরান সেতুর সামনে একটা unidentified dead body পাইছি। তো ইমিডিয়েটলি আমি আমার স্টাফ লইয়া আমি স্পটে আইছি, দেখছি। তো এটা আনআইডেন্টিফাইড, কেউ চেনে না এখন পর্যন্ত। আমরা আপাতত এটা রিকোয়েস্ট করছি, পিএম লাগে ফরেন্সিক টিম আইতেছে। পরে দেখা যাক কি এটা মার্ডার নি না এটা মদ খাইয়া, মোস্ট প্রবাবলি এটা মনে হয় মদ খাইয়া মারা গেছে। এখানে মদের বোতল টোতল পাইছি, তো বা স্টক হইতেই পারে, পিএম এর পরে জানা। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Mama, oro aswk borok thumjak tamo nailai? Oro tak ang bo khwnamani. Tini o Marakpara hapmani je lama o borok kaisa yang kwlai thwi tongo hinwi khwnamani ang bo phai tai nukphaikha. To bo sabo ang bo siniya bo. Borok parani borok bo. Pura langma sokha arijak dead body no na? Dead body no, tak nukmani to dead body no. Aisa abo, bo hai, wansuk, wansa da na Tiprasa bo dopha ning na? Obo wansa hai le nugwi nugo mukhang rok. Hai phano tak phano clear ya kho ta? Tak phano clear ya kho. Tak phano proshashan rok bo pai nai tongo borok bo. Ano bo sajak borok nai di bo norok chini chini hini. Hai phano ang bo chini parani bo chini naijak. Nwng nai sini manliya na? Chini parani obo. Tam wansuk tang khai bo, bo thwimani kwlai khana? Obo to ang bo, obo to tak to sai maliya. Borok obo driver rok do wngkha na assistant rok do wngkha, borok sabo je ro butai de ro klai tong. Obo ang bo siya. Ta nukmani to kubui kubui no je borok thwi tongo. Obo bo PS bai khopjak mo? Obo Monu, Monu PS. Naimwthang bodolrok phaphaikha PS ni borok rok. Kono sinimaya ko boni guardian rok kebo tak phano sokpaiya ko na o spot o? Ni tak phano sokpaiya ko.